Görsüyer beli gümbitten kündü de otur. Bu sılı ildar kamıt iye sılının bilir bide. Bihigi, iye, jaktar, bütün obsastıva haydıtıgar sünken rollağın bilebit. Ol kurduk biller, salayatçılar, Республика жақталарын қамсағының лидердері София Сидорова, Татьяна Дмитриева, Александра Корнилова, Секлетея Курчатова, Светлана Николаева аттарын ытықты, убасты атты біт. Бүйіңі береге бір оннық ытықты аттыр кейі біт. Жақтар қамсағының лидері, Саққа Республиканың жақталарын союғын президиумын члені, наставниктар союстарын, Жукускай кора жақталарын лигетін бірседәтілінен 15 сыл үлелебін. София Сидорова атынан бочоттақ біле қағайына Саққа Республикатын өрегіретін үтелек үлігеті Агния Абрамовна Алексеева тұғының кіпсетек. Бияқы студияға әйге бәкке дейін білер ұбастыр, ұтықтыр жонұргыт дейін келілер ол құрдық. Валентина Серафимовна Сивцева Саққа Республикатын культуратын үтелек үлігеті, Российская Федерация үрттік анал үйреғын бочоттақ үлігеті Саққа Республикатын жақталарын қамсағанын сойуғығыр наставниктір сөбелерін челені. Бұқа бәрі даравыларын. Людмила Егоровна Слепцова, Российская Федерация үрттік анал үйреғын бочоттақ үлігеті Саққа Республикатын культуратын Туйгуна, Россия журналистарын союгын члені, Максим Кирович Амосов атынан Худуглулинге Федеральный университет ветераны, Саққа Республикатын жақталарын қамсағаны союгыр наставниктер сөбелерін члені. Аламай күн, саламына. Пальмира Георгиевна Петрова, медицина наукатын доктора, Саққа Республикатын наукатын төлек деятелі, Петров атынан сударысыны беремия лауреаты, Российская Федерация үрдік өскулатын үтелек үлігеті. Үрдікі медицинский үйректәйін бачоттақ преподавателі София Сидорова атынан бачот білетін қағайына Максим Кирович Амосов атынан университет профессоры. Нәрен нергүй бар жоны. Валентина Ивановна Кириллина Саққа Республикатын Иделяқ Союстарын Федерациятын бірседәтілін сол бұячыда, Саққа Республикатын Апшесіні Балататын бірседәтілін сол бұячыда, Саққа Республикатын Нұротан Қайыстотын төлек үлігеті София Сидорова атының бачот бәле қағайына 15 сылтан ұрдық Саққа Серін жақталарын қамсағанын салай атшыда, Саққа Республикатын жақталарын қамсағанын сойуғын бачоттақ бірседәтілі. Үті күн болуқтың күнді телевизор көрәтшілер. Татьяна Петровна Карпова, Саққа Республикатын социальный сұлыспатын тұйғына, Саққа Республикатын айылға қарыстабылын тұйғына, Саққа Республикатын жақталарын қамсағаны сойуғығыр наставниктар сөбелерін челені, Чурапчулығын бачоттағы лоқтағы? Үті күнінен. Анжелика Егоровна Андреева, Саққа Республикатын жақталарын қамсағаны сойуғын бірседәтілі, Саққа Республикатын общественный палататын аппаратын салай атшыта. Нәрен нәргей. Онна Аркадий Михайлович Алексеев, Жукускай корот бачоттақ, Саққа Республикатын бачоттақ ұлықтағы, Саққа Республикатын народный арты, Саққа Республикатын культуратын төлек үлігеті, Саққа комсомолын премиетін лауреаты Агния Абрамовна келгені. Дараваларым. Же бұқұрдық олыс интерегінің эдитартақ ұлыр өткенді доғыттыр. Кепсетивіт қаяндағаны олыс үчігей интерегіней болу дейсаныңын, оның жаған бастайын білден тұрар әйге Агния Абрамовна бұ жақтар қамсағаныңыр солтытын тұғынан, Саққа жақталарын лидердерін бұғытынан қайттақ үлелен қамсағын келбіте, келбітей дейін қаянды білекетін бағыр болуқтақыт, оның де Валентина Ивановна сағал үргір көрдіңін бей кепсетейді. Түн мен ана бар бүгін бұманына келен олар бей жөгелерден күтті әйеға мақталтығын әтек бүтін бағырам. Той әтекке бұл ән беріңіңен бұл жақтар қамсағына сайдыытығыр. Бейлерін шүдік қылардырын келдер бұл жақталар тұстырынан маңның кәпсел бүтірді ұлқан солтылақ дейіңі бін. Оның өпсінен бұл біліңі кемге патриотизм дабы простыра, оның көлінелер ауқтығылыра шүрдіақ күшкі тұрбұтынан бұл қайысқа инекетін өсті дағайдан барыға дейін бігі әріне біт. Бұтын бұл сақайдың жақталарын қамсағаныңыр өлбәк жақтар үлілен асты. Оны бүгін үлелі дағай жалылар. Оның бұл ұттың бұл бігі ұты кес біткен болар. Бұл бігін ненеғы аға көліне жақтар қамсағын ветеранларын тұғынан жоңғы сергеға терді кенлер
bu sakahirgar abşesine kamsahına kildir bit kılattırın arayan elbette kepsen manlık bilihinleri bu bihige miye ıtık esip olur. Onunla tört yakın bakarabın bihige bu aspukka kepseti bitere mehürdak kengi kepseten turabıd. Ondan bilgin bihige bu Республикага, улустарга, городтарга жакталлар камсагандарын сайлаян келби жакталлар туфтардан кепсетини бүгүн сагалаты биткеми билмейм. Тотека Агния Абрамовна Алексеева кырдык 15 жылдан такса бүдүк узкай коракка жактар хебетин салаян келби. Кини иннигер Ие Филипповна Андреева берислетне лилебите, нигнин ан бастан Агния Абрамовна университетке лилеги жаран бу. Ие Филипповнаны кытта жакускай корат жакталларын камсаганы гар эмне кылсан үлелеген университет жакталларын жүрдө күзкө терийен осуна нитине утумна күлөлү үлөнү гитайдер кейине ме ана бар бу республика тагы жактар хебиети очолорго эсекелити Алексеевна Курчатовага даганы белети көрөннөр кинини бейлерге тарданнар бу инникетин Ие Филипповна кенеттен ан бастан Ие Филипповна үлөлү хыртаңны кине хобби ачы бересидетинин аталылын үлөлө бүтө онтон Dikenlikten dikeni uzay birisi diyecek bol bata. Onun da tekrar bakarım bu angarda sana gelmek gibi bir yüzden bol bakka üniversiteye atkılılığı diyarın. Absesine kamsahını sayınları ge elbette kılılı spik gibi bir yüzden uopatta gibi bir yüzden. Onun manlık ulakan kolektif kasınından cahtalar ülülü kolektif tarıgar itinlik tümen ülülü ütüte bu cukuskay kuratka cahtalar sebiyetlerin ületin kaydak teriyen salgı sayınları ge meyana var. Orada ulakan oluk bol bata. Агния Абрамовна үлелер жылларыгар Дөкөскөй коракка очоларга бу республикадагы жакталлар хебеттери даганы күйүшкө үлелеренинен жакталлар хебеттери терилтелерге даганы терилтен үлелеренлере үлдәк көхтөктүк бар эте. Муну офсынын ол жылларга мен аткан барабын бу жактар камсаганы гар кытта жар жакталлар офсына массовый дип кытталлар эте. Өскөтүн бүгүн биги бу жактар камсаганы дени массовый камсагын көрдүк наха кеңдик көрбөп болок бүтүн тоо жакка билин бу билинги кем ирди билинен проектный камсагын колобу проекттарын оранка чопчу вопростарга ону баарыга онну көмүлү хүйгө үлеги тулар ба очоларга жактаулар бары бирге кыттан келим үлөлүндөр эди онун бул хедини кая туппут кеңден жокускай порок мен арне брамамны аттык пом барабы он очолор көттөн бу үлөтөлүктөлөргө даганы үлөнү үгүтү он опсунан İne bak prostara, yaktar üleliyak bulu tugar. Ülelik mesleti kinyaka bu, ine de bu hüytlen, lehit de bu hüytlen baru slobini teri itigar dağını. Onu ofsinden kulturnay masavay döle boldun. Beyni körünü, dorobini, karastanı bak prostara da boldun. Üle kaktaktık onu kendik paraydı. Onu tın Agne Abramovna anardas bu beyti, yakuskay kurat, yaktarın hebetinlere ihinen üleliyemekke. Kini bu республика üleliyildir. Arası jaktar kamsahınlarının üleliği jettirildiği kütte bir gülülen. Onunla jaktaların, Jokuskoy Kora jaktaların kıtınların emi hüldeğ intereyine üleni gider ete. Ondan bu kendiki hıllarga Jokuskoy Kora'ka okurukların üle barbıtı garhetinle emi ekene. Jaktalar hebetlerin barıtı barı okuruklar gateriyen. Okuruklarından jaktaları bir götümen emi biligin kün bügün verdirete üle baratırır. Onutun kim Agni Abramovna üle dirkemlerger Дөкөскөй көрөт жактарын хебети дин аттынар эте. Ондон текени бетин кенниктен эстафетатын Марина Силкина атуттар бута. Отчаларга боллаганы билгенде баарын этен ар бутун көрдүк. Туах Дөкөскөй көрөт жакталарын лигата дин аттынар. Отторукка кемдер келген келбетнен бу Дөкөскөй көрөт жакталарын себети дин. Анан колобур биги бу кенники кемге үлөлөн келбет көлүнө жакталары Kendini Jokuskoy Kora Jaktarın Hibetin Beristidiyatilin Bihitinden Biline Bit. Onunla bu kendi kelin Tuğuk Jokuskoy Kora Jaktarın Hibetin Beristidiyatilikten Tohtan Baran Bihiyaka bu Sakayın Jaktarların Teriltilin Soyuhu Gar, Terilli Bit Sovet Nastavnis, Nastavnisalar Hübeleri Gar Svetlana Fimna Kendinden Halayatçının Ülüle Bite. Onunla bu ulağa Kendi hama üçüge ediyen naha mındırtık barıdı arkadaşlar eti. Kulur bu soyuzka dağın ülüle herkem yer bihigi Arası kimlerge arası kolabur kayınskaları tutuğumu ülülüye bitpit. Ol kurda kolabur iki tüyünce bir hıllahtan bu soyuz ihinen Jaktar Abşestiyonu Üniversitetin terin ülületi bitir. Ama sürün ülüye teriyatçı koordinatör Agne Abramovna eti. İtis bihigi tuğuk bitu üniversiteye bit sürün sığalı horuga diyen bihigi Jaktarlar bit Abşestiyonu
Öttükten beylerin, bilgilerin, körüllerin ürdetinden onu liderske karşı istifalarga üyelenen özsü dağını ürdük dağımına aktık, yaktar tutuklar üyelenin gittiğe hürdeğe albak bol komptu vuruldu bu da. Onu da bu yaktar apşetin üniversitetin üyeletin bılağının oğur bu da manna yaktarları tümü, barı okuruklardan kendileri manna gırana kaldı. Onu bu ürdük ürektelerden kırgıtları dağını tümü bulun, zeki barda. Kini şüddet amnilah ülletten takabut şüddet doğak keskinler ülletti. Bunun bir şunun emiye kayıspatından kini ülletspi kayıspatından diyen bolar. Bilgi bu bastan tinci de olsun tavuğun altı hıllah kontan iki tinci iki hıltan ile utumun ahtı külülen kelbitüle bitken bolar. Bu lider kırgıtlar forumların ügeti. Ol kurduk iki tinci ki, iki tinci tüet, iki tinci altta, iki tinci tavuğus, iki tinci on bir hıllarga barbıt bu kırgıtlar forumları gel emetleri ehin ülkeye sahmayt telefon ustur ki hibetleri açıbet Agni Abramovna bolar ete. Onun da tek yapım var bun kendi beyte bu preparatör de bıhtnan oputa obuleni teriyen itiga bulanit onuruga kim ne kahan kaydak kelim anne bustu paydak tahtarın tohtuğunun kepçek tahtarın bir bulanır biter. Kendi elbek suratın bir biter onunla mehana barıtın et yapım ben sütükalatta. Сөп, мақтал, Валентинованың күдік тағаны бұл Агния Абрамовна наставник бұғытынан, үйретәтші бұғытынан бұл, ұйятшы бұғытынан. Бұл кене ор олын чақчы бұл университет істенетегір ол онны сағылан. Кене мұндыр өйді ақын алақ болын. Сүнкен қылатын ұчоттан Лентур София Сидорова береметін бұчотта қатынлар болыға дейді. Етінне Анжелике Горовна салған кепсен берері. Мен әтекпін бағарабын бұл Çaktallar sayıustara respublika ördünen ülkelerde çaktallar olus mındır öydür kien hanalah çaktallar salayan kaldılar onunla min bu eder hedjentler kattı birge ülkelen altıhan olus astınabın onunla etiyakpın bagarabın Agni Abramovna Alekseyeva kinilin bihi birge bu городской женсовет ülkelerde tıgar min все комитет по делам семьи детства ülkelik cibetim. Онна бирге Галина Леонидовна Говорова, Изабелла Петровна Матвеева, Григорьева Антонина Афанасьевна бирге түмсен, биги мин олус эдер хиджебен олхагана. Онна биги бу общественной академия женской общественности Валентина Ивановна Петен курдук. Тарибипит онна неделяга бидде пединститутка бары түмсен. Общественниктар, хлебозаводтан жақталлар, женсоветтар, округтан жақталлар келен бары үйренер еді бит. Оған ағысылаққа мен білсі біті, мұндық чугас, общественник движениені күтті. Оны ике тігінші бір сылтан еді женская общественная академия деген пединститутқа. Женский общественный университет и женская академия өсе толкуйдур деп кайдак атты бүтүнген. Онун 2-нче бир сылтан үйлелен 5 сыл ихинен улус чүгэдик үйлелебит бит. Онун этиякпен багарабын Светлана Фимовна, онун Агния Бравовна нар этеретилер. Эги самай улус чүгэдик үйлели аналак боллакытына самай бастыгы ол жоннорго эги сыгынгыт жерете. Общественностька Қайдак кихи қасығаннаған, оннук кихи эйе қасығаннар жен. Болады бұл Агни Абрамовна олыс бәді олық интеллигентна, семей, ажы хиджан, әлбек бай үлені оңыр әреді. О округтарынан хиджан, онна бұл бүдек сылларға, жын советтарға, коракөлелі хиджан, ұлыстарға таққар әреді бейт, Улақан Бағаев встречалары оңыр әреді бейт, онна жоннар бары білелер. Чисто бары билелер, даже кырадаки болон, лахандаки болон. Агния Абрамовна билебит, кини факультет иностранных языков бидин үйрөп битеген, жүбаты ханылар. Онна кихи бу бәтин бреметин, лично бреметин общественность токка берер боллагына, бихиги бу улахан, этек көп улахан общественный деятелдер бит, бейжакталар бит, үчүгэ премьеры көтөрөлдөр. Онна билигинги бу эдер итчаттар, Бу биографиятын, Агни Абрамовна олоғын, бұрдын ағын, көрен, книгаға келдерен, бәлерін олықтыруғар тәннен, именно бәлерін дұғыларынан, саналарынан жүйелік үлелектерін әді. Именно общественностька.
Hatırlatakta bir hikaye bugün Sovyetler kattami kösün, onunla jatay gamyajın Sovyet bilinteriyeri hicabı, Sovyet jenşin, onunla kırgıttalar etelder. Bu bilgin olaqbut olus türgenlik barar, onunla bir hikaye üleliği bit, olurabut, yekir gibi der bireyme uğrabut, onunla bir avet hem bir duhatın tüguri oğruqbutu bağırabut çildir. Ola da apşestinikska toh, kalga tağıstan dağın oğlar da bolunlar, городской transport da bolunlar. Toğrı tağıstanda bir hikaye avet jahtalar tüm sevit, onunla ol bapırov bağırabut çen. Onu min sırası Agnia Bravın hanan kerim barabın, ola da korka kanık problemi turda dağını, kini bir hikaye kalır, komediyakka. Поделаем с медиаса. Анжелика манник вопрос тақытта, манник ғылдар балдар. Оны манник манник бағары қаджен бәті жөй бәдің сағылан кәпсер. Оны бей баратын түрге бәдің оңырын. Өсі өттір болмақ бұл жөй ол қатчы. Оны проблемалары де бағарын. Бәді қадығыр ажа-жа жән өні бұртын оңырыр. Оны мен үйрен ек қанады. Оны өні қады ек қанады. Түкіншік бұ кені Агния Абрамовна семей, оны кейбітінен әйеға, саяға, сонна мұндыр болан оттық үдік бейтін тұла бұл лидер жақталары түмен еде Анжелика Егоровна бүтін құрдық әдер өтшілерге әдер кіргіттары күтті түмен қайда қаре үйретті ұғыя бұластан кендер күтті бірге бұл жақтар қамсағының көр үлләт әғади оттың кені бұл Агния Абрамовна кемтін кенен қантын қаннаған қаяндағаны білер бүгін солталақ дегені бұл Агния Абрамовна қанна түрәбітей? Бір дөйділ ақтырынан ағыбыт, үйе бүліттен. Ол күнен баранын кіне түріп бүттері Абрам Спиридонович Гольдман, оны иелері Харитина Ивановна кінілер ұчытауға бүлі ұмнағынан қастыру еңілелі әбіттер. Оның мен білер білен құлы бұр Агния Абрамовна бүліге түрәбіт, түрдіңіз сылдарға. Онтан түрдің түрд сыллаға екес хамай күрі балтыларға қолы бір Альбина Абрамовна болып жәмін бірге өреме, бір класқа өреме подруғам болла ба. Кені болағанна сұнтарға түрі әбіт. Ол күнен баран дойдылар көрттен өнер ұжы келінеке әлбәк сылға отан дойдыттан барықтар қардылы туаққа үйе әбілігі олар бұттары. Оның бі хекенлері өте үйе әбілігі, өте бәлері оны түріттері кеджік, елі қағата үйе әбілігі кетті. Қолы бір ұрықұттан кендер хиджалар. Оның тұран үйе әбілігі жүні болдақтар әді. Оның бі олының ағына бұды. Ota Agnia Abramovna'nın kıtı olup, ben oğa dağ bittin, konechne, kenleri bilebin, kenleri ötçü tağıga bir hitten üst yöt sılağa tiler, ulaqan kılası oğuları kurduk, bir kenleri ota körü-körü kuttan oy, onu ütükte hatır bollaq bitti, ötçü tağıga kırgıttar. Ondan kelin bu kenler üyerinden büden kel bitterin kendine minemi, üyerağı biter bitim kendine başçı üyengara bir hige üniversiteke bir gül eləti bitti. Mən bəhəm bəh ondan taqqa hılırca biligin dülələ hicəbən. Ol haqana Agnia Abramovna kəndər kafedralara hüddəs, küsdəq bayi kafedrətə. Omuqtıl kafedrətə. Ata meşfakültetskay kafedrə denədi. Ol ata qolu bir omuqtılıqar, imenlə omuqtılıqar ürənər oğları bol baqqa atın spesiyalinəs oğların üretenler ete. İnyagdan Agnia Abramovna kula burbu Şırstova Lubov Ivanovna lın, Tayurskaya Maria Ivanovna kurdu hüküldak, küyüstak preparatörler gitti. Agnia Abramovna Bihige Medizinskaya İnstitutu oğların Angeliskaya üret bittere. Bihige kabala programmanın cinginden Angeliskaya tılı, omuk tılın opsiyonun ikkere hıl üretegen. Kula bur üretere bastaki iki kurska. Ол күнен баран өтшетауы мен үшебіне жас күлелі үйретті, мені күнен мұд бігі білі тұлы үйреттен бағалақ оғылыр үлбәқ баға етілер, особенно күргіттер. Өлі хім болағына программаға әбі факультатив дені әбеммет бағалақ оғылыру, бәхіз курсқа дұлы үйреттер біппеді, омықтылығар. Өне күненнер ол оғылыр омықты, өттен просто білі-білінгілі Олон тұқтыра жа университет хайдыдығыр ұлақаның ұрды білген дейіне бөлмен. Өтшетауы ұңырғы да ұққы өбеті. Кемді ол ұңдығы бұл көтші оғылыру дапалнетеріне өйеретін енден ұңдық программа ұқ болады. Білген болдағаны Бігі федеральны университет бол бұл бүккенне үлдәқ әлбәқ ұмық дойды сұттан келен бігі өйеренелер.
kulubur İngiltere'den gelenler, Pakistan'dan, nahal bekhogo Tacikistan'dan, yerine hicer Afrika'dan gelenler, Afrika döndülerden, da Latinska Amerika'dan gelenler. Latinska Amerika'dan gelen yerine hicerler. Oluğuların bollağına horuqtara nutçatılın kanyasına ırır katallar. Olihin bihigi fundamentalne naukalar bütün disiplinalar bütün kulubur anatomiya kurduk, fiziyologiya kurduk, hüddağ ırağın disiplinaları. Bihigi ol tılga üyerepit oğulur büt bilin angliskaya dikinlerge üyeretenler. İnneğinlenler oğulurgu tohtulağın kömü. Потому что были нучалы кепсәтәхне оглар нучатыныр катарлар кен биле ыраган дисциплине сразу ылны кысыбаттар. Оттан англискага киндәрин бары үремит тылдар булды. Төрәби тылдар җибек кадыл икес тыллар. Иннегеннәр ул ите киннәр очтавы бихе ул иңган кахано мухтарин үрет як беттен үй бүтүгә дә вак булды. Ул гынамаран ул оң сайдан һәр ул сайды тыга жаровна һөптү беһеннәрен ул итекенләр кафедралар очтагы һәбедисәндәр билген дүлеле һәҗәрди Наталья Николаевна Алексеева дине ме бүлүттән төрүттәк кыз ул да кини оны бартын тәрийен халаен билингә дилонны күрәтә һәҗәп. Оның конечно ите поколение яханада һүддәк очтагы кемдән ул оны эби хатчыгын төләбәт. Gönlere kamnaskar onu da palmitilne baga hanağından üyerete an onu bile ona prosta bile tılları gar kirenler kasta kün hanları mustanlar angliskay di erekefseteller ingin inne gönlenler arasca nimandan barıdınan ol okuları üyereteller ete. Onun min na primer oço tağa bile medisinski institutka halayrıyla angin hecip olamın ki nergü hüddağılıkan maktallakbın. Hedinlik beylerin isanalarından, duhalarından ülelir spesyalistler, kendiler ülelere tümükleri kaham barı rolu suçuge bolar. Küçük Agnia Abramovna beyti obuk tılın üretir ki hüvitinden bilen turunu gruske ve olak bollağa di. Onu tahanan bollağına bu kine apşistvini ülene bu университетка хүрдәк кең далагыннақты кона тагымнақты күпте Людмила Егоровна нәнолык бирке дебистен гүлләп ки булганды ка әлбек байыгы тох бәгәте камсаһын бәтерип бик киткәнне оннара аны тәрәһим бәгәте барар иде ул туһның дә кепсләре 1976 аллахтан мен Агния Браманны билебен университетка үлелек әлбекләр ул жын совет Кен он правкомга бастаны тонтан жинцевет болду да председателинен. Ол боларга мен Агния Абрамовна ан бастан көрөм барам. На сөбүлүүнө тапты көрбүтүм. Кайдар жонтон ураты на карагыбай. Ажахай улахан үрдүк ба прическала кең ба характа на маны. Онун онду курдукча битсемит жинцеветка бегини эдер улан специалисттер бегини тардан бетен аттыгар. Мунян сүрдәк күстәк женсовет бул буппут. Улахан үлебетчә женсовет улахан үлете 1979 саллактан кин уже правкомтан баран только эти якталар һәм сагындырдан җырктанар булбыта. Онны саны бине мин бу наһа-наһа ис дугатыттан багаран торан бу коллектив якталларга тугынан өкмелеге кадән. Ол сагана биле магаһыңа чүгәй мәндек бурдык астар иген суыктар. Ол ген дә кулинарны куржок арыян дебетиттен чуда печкам соганагала гала бит үле битигер онда ул женсәвеп бит бир муннугар астыр эти бит. Онтон байергы үренне бит. Бахабыз саңа абманка бергеһе мода келле анда атыранан. Оны тигерге меҗагыны Барамовна териян Атласова Светлана Даниловна ден исторический факультет көлелер сотрудниге кепсетен онук ажахай бахулелерин орар эти бит. Оны ахан сол үлели хеджар бәлерин коллега бүтүн ларбыты тана ахан өссө абсажитияга барамбы. Клуб девушек ден териде. Студенткалар студенттерге онны меже ол астырас бәбет астан көрбүт аспытын Orga cemeden astamıt kinileri mi üretir bulubu. Onlukça an bastan şun sevet onton cem fon mira diyen hürde ulahan cakam sahan bari tol hete onu sırlar daha. Ara üniversiteye ka an bastan bu yarmarka onurdu bu.
Can nokoran baramıt ya bir üniversite yapıp sürdük takık tahabit. Ol yarmarkağa tuğu barıtın atılatılar. Beyler oğur butların, asta butların. Onu vallahana tuğuk dibine. Hana bilingin ne? İti kısıllaqa değil. İti bolas ette oğan toğısıllaqa. Onu vallahana hana var. O hağana hana apıt. Nahal bak kaçını otun killer dibi. Ara kirbi kurdu. Killeren onu bu Agne Brahmana cence bu. Fon mira tuttar açı bolar idi. Bu tuttar bu da. Onu oltuğuna kakakagin hurul bu da. O lan bastan yarmarka. Fon mira diyen onu üniversiteye çakalardı. Hanga terilden opsiyonan hanga körün bu lan? Sanga körün. Aha onun o üniversiteye onduk sakalardı. Ondan Agne Brahmanalın bilgi ol bilgiler barıda üçügey bolbat arahınay olukha. Irakatlar bağı bağlılar, bu kıyama, tügeme, iher ahırdı jaktallar bağlılar. Jönü bihige oluşun sovetler, komisiye teri yetirebit. Baraksatları baran, üreten, iten ürete satıbit, müğün de körebit, attahan da körebit. Oğun oğulurga, Agne Brahmanna, sürdeğe kayda kare delegey, manlık işsiyetten, O ilgi ol, ilgi elbek oğullar ilgi var. Kuruk kempet, piçeğine tığlasıp boğlar, kuruk elitu turdak. Biyete kaçıp, nekin biyak üniversite otaklanın manitariyinden kaçıp erbek bolu. Onu kınamıd, acakha elbek jonga ırağın tügenleri komünistik devipetten bilgin sanıbın hep. Nam sırga üniversiteka daşa sirevir bitleri hep. Onu bolar min sesiyetler binen Safaraniyev diyen elbek oğullar ol. Uyban Safaraniyev bes oğulaklar eti oğulaklar. Ol oğulaklar aray ol min sesiyetlerim bolan kallılar. Onu min ehege miyaka bir yaka kajar eti git. Bir yaka ne kömülüs büküt diyen. Olu örgü diri miyinti maktanallar eti. Onu Agne Brahmanol bir jögeli bolan kinim yol nam sırga bir yaka kelen sinyanan gajitan baratçı. Onu olu olurga bide cahacı hüputun hürdeğen ödüller. Agne Brahmanın cahay John öyden kalları bit. Aha kini bili hayda kare kinini gören duran ki hitok da kuhağının oran bağırbat. Kini onu kurduk isi hitten beyti. Naha intelgetnay, naha kulturnay. Onu hitinlik sügenler emi bolan aspıttara. Ona jarahın elbek terehin. Kıs oğumu keskele diyen bu kıs oğunu beyten karıstanlar gar. Rahne konferansları, biyeşerleri, teriye, üniversiteki teriye rağa etibit. Ondan Agne Brahmanovna, Çöhürbetçi hıl jönsovet birsidatili bolla. Ondan Garasko jönsovet birsidatilinin talınına. Olgin bollana bu üniversite, Sakhagızarstı üniversitetin jönsovetin salgaçından Центр женских инициатив ден теридибит. Bit. Ol toğuğun tüetsallaqa. Birsidatel bitten Maksimova Margarita Nikitişin. Eme bir ulaqan çulu, ulaq jaqtar qamsağınır, ulaqan biller, elbək qılatık iller bit. Aha, jöge bit. Eme baraqsan erdev ağayı baran qalbıda. O gün ama bihe kinini kuruk, bachangı der soğuktu bud. Kini ep bitinen, bannık kini jay bitinan, eme onduk üleli hicce bit. Onu bollağına bihet on uje ülehit, barı gıl jönnor bud, aray bu. Eder gıttar bitin. Студентлар бүтін бұл бігі өлі бітігер тәңіне бәбдің күті жүхі қайын, кенлері өрете қайын. Дейін сүрдәқ туықтары тәрейді біті. Түмсүйлері, бір түмсүй біт болағына Союз университет кексеме я плюсты равно егу дейін. Кәкарас тұқуыныстыларда білі қамна сеген дейін соғы ұлақан сүрдәқ перестройка кәті кризис бұғы бол бұты оны білі университетке кен Kergen neler ölür bulaklarını tokam naa hoq. Bıgcıya kergen kergen naa soğuk boğuların. Bıgıtınan inlik soyuz terinen, onu ol Центр женских инициатив қадда тайысты валан. Ректор бұд ол сағына бағылай бағылайыз Филиппов әте. Сүрдеған бұ университетке семияларға көмілес бүті. Қамнастарыға рейті туықтарыға. Онтон бола ол бір ондық союз тәрі бүппет. Икі союз болағына студенческий клуб Альма-Матер Петрова Маша. Ondan bollağına Liga Женщин Ученых, bu şuna jaqtalar bütü tümü yok bütün nada. Onun bollağına onduk teriydi bit, Екатерина Семеновна Никитинені bir dətelen ғырды bud. Ondan bollağına eder lider kırgıtları bilim neğe tağ bütü, lider 2000 den terelinne. Ol
Салаячатынан Анжелика Андреева студентка болла. Сеп Антон баланы студенческий семьяла проблемалар тақсан келле. Оғылар үйренектерін нады, оғылақтар, оны кыра жағыла десат оңырды бұл қосқо. Оны бұл студенческий семья ден оғылақ тәрәхін оңырды бұл түмсі. Оны баланы Мария Михайловна Прокопьева бұсаңа ассистентный тәрәте, ол кені білен ұжы ол тема доктор болла, наука доктора. Оны тәрібет бет. Оны бұл білен саны біне, бұл кіргіттар бұд. Білеген бұл Бехеха республикаға бұл қамсағыны олық тұта ғыджар, олы бәбіт үйінерен тағар бұд, олар бұд құрдық, болдылар. Мен олық кіргіттар бұдтан наға астына бұн, оны құру қаны бұны Маргарита Никитична, наға да өпкі тоқта бұд, таяммы тебіт бұ кіргіттарға. Тұғыра бұл тұппала кіргіттар. Бары білген республика білдер ұлыған салаячылар. Дегіджік, Люмей Горовна, олы сендерегінеді кепсәйті, Агния Брамовна бұл университеті егер олық кең далағыннақ үлені ұйтан, ана халғы кені бұл ұчуыны преподаватель бұғытнан рәб ол бақы сөбе переводчик бұғытнан үрдәғі тейләқті күлләбдеді. Кені арас бұл мұнияқтарға олыққан далағыннақ конференцияларға аңды өйді тағымнақ конференцияларға переводчик бұғытнан әджіпті арас дөйдіңі керіп біте. Біллер ол құрдық қанның дөйділерге ғырытты тәйден. Татьяна Петровна, әйге қысты болыңын білі Америка барға жоқ кетсі? Әте тоғын ұсылар кетеді? Әте тоғын алтта ғылаққа. Дәнче тоғыс үш тоғын алтта ғылаққа. Бәйтіне әтіне жекілген онына жақталар демографическай политикаға. Бопостарынан жарықтанар комитет, отчетауғы при президенте де. Тоғын үсіллақа тәрілдіріп, Анастасия Николаевна Божидонова салаячылақ комитет. Әтіне тәрілен ұппыта. Оттан әті Америкаға ғыджи ол мәні туристическай ендем бол батақ. Туре миссиялақ бар. Миссиялақ бар бұппыт ұлаққан. Ол әнене 1995 сыллаққа тоқ тәрілдіріпті. Ұлақан юбилейіне оныз жақталар, сақа сөйін жақталарын сиге. Ол үніне үлелебіт жақталар хәбеттерін тұға, хәбеттері ден аты бар бұлай де аты қатар. Ол бұл оныз юбилейіне хәбетке келен қолбұғық жақтар түмсіулерін қолбұғыға ден. Атын ұстаптанан, үді Ұлақан олық тұғығын бесіл, Әті үді қырдеттен білімненен атын олық халаячыларын барыты олары ең қаян, атын ұстаптанан атын құлбұғық болан қалай, жақталар түмсілерінің құлбұғықты. Союз женских организаций дед. Оны же бұл Агния Брамовна Ететеребіз университет күргіттері, бұл Людмила Егоровна, әті Валентина Серафимовна, бұл Анжелика Егоровна. Әті тәрәхіңе ғамы активны күттатшылар. Оны ол үніне кенелер. Ол кемгі бұла Агния Брамовна қорат жақталарын хәбетін бірсі дәділі. Ол үхін олық ұғы ұқса үлелер өппіт. Анастасия Николаевна бейдің ұран ұлла. Мен оның ұчытағыға комитет семей үлелі үйдер. Оның ұран ұлан бұран әтті. Үді үші социалны үкімі кейіндерін тәрек бітін нады бігі. Оны ұлы кризисіне центры ден үлеліктерін нады мантын ұлы жақталар бұтара. Олық тұстулар үйдік кеме болдағады. Олық ұлары ян, тұқ барыты ұлары ян, барыта ғаттан бігі оңыр ұлы жабытсыпті. Ол оның үкі бұлларына жа, дете Азиянан ұлары, дуабачыт ұлары тұқы ұлтағы жұрттары біт. Лағырға. Әпті ол оны, әтті оны олар аны жақталарға оны етедік штаттарынан ғыджан бұл социалны көміға қайдық көмілі өлілерін, оны қайдық тәрібеттерін көдірік бүтін сөптен кене қатақсы бұтты. Ол бұғытнан оттын мен бұл комитет артыттын ән барағын дейді. Оны ол мен түй айдасы, оты қайдық оны Англиска дүрттігі да білбек керек. Қайта ғаңыран бағарсан үтчавды дейдінді. Оны ол Агния Брамовна басады деді.
O çottan ne diyen kitemin sahada bilenem di agne bağma bunanı o çottan bilebin edetten tan ki behini kitte ten ölelehe hıcacanda bulak bitti. Niyan çoğunduk on bir bolamı parbapıt onu cetti Ludmila Govna Центр женских инициатив Ягутан, Говорова Галина Леонидовна, Дамская академия, Аласхотуна Ким Матвеева Изабелла Петровна. Это уже холбогу какие бедженов. Это тюмсюля была. Не начинает. Она, а я, ну вот, а им не тендетен. Директора Толбонова Надежда Семеновна Бараста, ике улустан Савинова Клариговна, Бюльюна Бекер, Людмила Александровна Усмаяттан Барастылар. Чайтедик, үшей байдык, онна өсі бир тоқтан научный хин жақтыларын хэбиетін бірседателі Попова Раиса Михайловна. Эмі бетінігітті дегітті. Он бир болмыт. Ана журналист ақпыт, анал бартын ұдатықта, бартын сұрыян тұқтан келекті Айита Шапашникова. Нен тұқта дегеді ұлыған күстер команда. Команда болан кейді біт. Ағыне бағамна наға чүгі елдің. Чүстің үшін бұты қалғады үйден бадым переводту, үйден тұқты, үйден бейден әрәтен тақса. Телевизор мені ұлы қол бағаман барда платна еді, етін кәдір платна еді. Кереді оны әді. Әлбіқ-тілбіқ көсігі жепіт кризисіне центрдарын көдір біттірі оны. Хамы мен өйден қалбытым школаға жепіт. Үчуталты маңық үйіталасыда. Оны кәпсәтілер оны. Ангизгәді кәпсі болықтыр. Оныңтан Агне Абрамына болды. Кәнікі меға бәрі ол қосқыт емін кәрсәттен. Тоғы оғыны ұғынның бігіл ұдуа күтейден. Хепті құтыру-құтыру оларытан еңілері. Класқа. Оны тоғы бұтыншты кенілер. Наға доғырдыған қалылықтарына, наға бәбәлерге маңық шығысты сүйінақ олан қалалар ден. Оныңтан тұқтылар өбіт. Онанның бір ғолық өбілер, анам оқырсетін, бір қарының класниктар дейін, бір көлілер өбіт, жынны бұт дейін, үй хасты құр болады дейін. Аймаң күдік болан қалы құлы бұр. Оны кенлерге болу олын ұғы, оны наға чуғасты сүйені, наға доғырды сүйені. Көңілләмәдеп. Агне Абрамовна, тоғынан мен аңбастан бұл Аркадий Михайловичтен істіпетін. Оны көпсейін дәтші. Көпсен көпіс. Көпсен көпігім. Аркадий Михайлович августовскай мұняққа ұлы концерті Чорче тағысында. Бұл өтшілімгі Чорче ұлыға бұл Чорче өлелі ғедерім. Мен оны ұлы Аркадий Михайлович бұл августовскай мұняқ кемігер отандыта. Иден дейтілі. Августовскі күніңе істіпәп болды кені күніс. Оны көрген менен Вячеслав Павлович түнде Аркадий Михайлович түн үйен отынны бады бұд. Оны бұрғыдан Аркадий Михайлович көпсейіп Агне Абрамовнаны. Агне наға чөй мама, наға чөй қағайқа. Только жаққа жетін анжақайын оғыр дейіп. Хүді қыры желек бұд мебіл бұд отын Только бір ұскап тақ бұтын қаз онтан-мантан тейді амайы атын сүрді әке. Атын мұнды қайы бар болы не әді. Оны мен түр ол қайты құны көйәрі дейбін. Оны кәнікі кәлім барымын, оны жа білбәтім, оны қайдар әкені жонан кергетер дейб ол құхын. Ағни әттін ұйтабын, ағни барамын әттім бүтін. Оны өнірі Бұл үлгі атақта қышыфанері, оның соған олаттарын көмілі үлілер дейір, кемірі тұтар дейір, оның соған тәуелетін. Бұл мұныққа жәбіт, еті мұныққа жәбіт, жәбіт тапсынан ұрқыты барысында олары ет үйәді. Үше бай болады дейір, оғындығы оны. Ол онтан сағалан, кені еті Людмилы ғұрына әппетін күндік бұл. Білен
тоқ қабалтыға үйөвете хетекен. Оны онтуқатын не навязчиво. Чо на қаянды мұны гүнік тақан қайтың мәні гүннін тоғы мәні гүннін дебәкке. Чисті басын, ча арқа ғайтып басын кенені. Наха чөдік табылдан ебе. Оттон Агния Абрамовна олар бұт олығын бүкені үлеттен, үйететі үлеттеде қайдық. Баран ихери Валентина Серафимовна деркепсере. Агния Абрамовна Саха государственный университет тыгыртынча 1906 жылдан тыгынча 1993 жылга үйлебите. Келин кини тон янчыга отдел начальнигинен бар бута ол баран баран тыгынча 1999 жылдакы университетке төттүрү келен 2 жыл курдугулелен баран сынжаланга бар бута. Кенеттен үш жылларға төте әтерлебетін күрдік. Омық тілін технической өнді, естественный специальностерін кафедра тігір үлілі әбіті. Бұл санабыттарын күрдік сүлдіақ түбіктіақ үлілі әгіті, потому что кене онына медицинская, математика, тұя қағайысты баттын, тұя геолога разведачынай, онына филологтар факультеттарға, ұстыянларға английская тілі өретерді. Onun tam şurada kütüre elbette, onun tam bu Palmira Georgievna epitem kurduk, onu tahanan öyle daha ne kendi medisinske institut oğlurgar, bahis kurs kati yaktırgar dili Angliska dili var başka yürete hadi bu debit. Kendi portfolyolar evet, üç ay bagaya papkalar evet, onu Arkadi Mikhailovich bu kelin kapsatitten bilbip bitiger. Онтун пед институт музейгар бартын ана бербит Аркадий Михайлович. Онна бу музей үлеттере бу кини тухунан туактакарын бартын комойолор олдор. Онна билген пед институтка музейга то ремонт болду турар. Ол ахалындагына кини хай бир ыскабы ананнар. Аркадий Агния Абрамовна тухунан онна үчөй выставка терилектер. Кене бу портфолиотер онтан така учебный методический указаниялары, пособиялары белемне ребит ордук чолан математика онна медицинская факультеттарга. Аны ребит оннатан кене үлетин тукары переводческий деланнан жарыктан мутебит. Олихин кахеттарга. Бу кахетта кайдах перевод туру. Вообще оларга урут перевод ден задание берилдерите. Ол заданияттан бұл кенегеттен қайдақ перевод тұру сүрдәғін үшігейдік кенерге өйді түмінде күні әлбәқ статиялары құрген келдерді әбіді бүді. Арне Барамовна университетін наға сөбілі үретті, наға таптыр үретті, олығын олық кәлі тұрыр үретті. Кәлін бұл пенсияға доларын кені жеті университеттен чүгас етті, ендегінен бейеға күргөм кәлі тұрыр үретті. Ән кәліме дейті құтынды бейгі. Мен туы күні құны тағы жейбар олары бұл ол керетіні еға кәлімен манна сергәксиен, бұл жону сергәнікітті кәпсетерін бін наға сөбілі бін дейін кәлі тұрыр болар үретті. Икі түгінші 15 жылдағы 5 кейіттен састаптағы бұл женский лик науки Якутии дейін бұл сүлдәғ үшуге кенеге тақы бұта. Бұл кенегеға Агния Абрамовна наға үшугай памяттақ. Кене бұл библиотекалар библиографическай памяттақ дейші бір памяттақ кейіне. Кене алжаққа памяттақ әті жоны сергені наға білер әті, жоны сергені наға үшудік кәпсир әті. Кенелер аймақтарын, кенелер табарыстарын, кенелер қанны өреміттерін, кенелер тұстарына қанны ұстатия тақыбудын, чисты бұрдын олық үшуе бәтік бияға көмілі әретті. Инегінен кені көмілі төті бұл кенеге тақыбудыға ұлаған суалтылақ, ұлаған кене көмілі бар. Бұл кенеге 2015 жылдаққа Григорьев Антонина Фанасиевна бұл қолбаған үлесіпеді бейіні күтті, онына үл төмен депутаты әті. Гармаева Дарима Кышектамна дейін медицина доктора әмеманна күттіс бұта, онына үз библиотека үлігіттері Никанорова Елизавета Григорьевна, Габышева Маргарита Накентевна, онына мен болан бұл кенегені тағар бұл бұл. Бұл кене сөректен етін үл түмен ұлақан залатығар оңыр бұл бұл, онына бұл кенеге әкел бұл беге бастың көселер бұл кәлендер бұл кенегені босқалан өйрен көтін бар бұлттары. Манна дағаттан әттәқа бұл кенеге тихеге еш содержанияты сүрдәк кен, онына сүрдәк айтынымды. Түгінші 1906 жылдағында бұл бәлдерін, қылаттырын, үрді көрек көхаттығар келдер себет үшуталылар, өті преподавателілер тұстарынан бар.
высоты покоряются в будний день. Университет, институт, факультет, директор, проректор, бары, маннакид, биттера. Вообще, это такое университет, как сюда, альбагаттон, институт, тынча преподаватель, лир, баллагна, югустера, маннакид, ректорин, багаддахтара, ди. Она Антонина Фанасьевна еще и батюк сюбелян, бей давай директор дерга сюбеляхаян, кинер ханнык жақталдар, ханнык кен туттар жақталдарын, маннекелдер яқтарын, бағаралдарын, оны учеттан, Қолыбырай Әлбәқ факультетті ақ кехеға 12 кехіне, күра факультет көлелер болу, 5 кехе туынан стейлары келдерімет, ман хұры яқайын ден, кен сюбеля біте. То еще и батюк тақы бұта, олаған, конечно, мейін келдер бәт ақыт, кеніне келдер бүкеттен, айдан олық суағ әтті. Сақан ұрғыты білген тұр ұлық тапталлақ мелодиға ұрғыта, оны тұн спортсмен, бараттын бараттын сайдылақ кеге, Аркадий Михайловичқа ұлық долғытулақ әпсетей болы тұр ден әребін. Аркадий Михайлович, Агния Брамовна қайта қатен, бен бұ әреллік керен арым болыға дей? Түбеймен долғыялар бұл тауды тәқі бұл бүйім анным университет Кереха қажақталдыра барыхепті ақты олырғын, кергенене үші олықты қажақталдыра атты ба келген олырғын, мен барыларын білетті бін. Оның болғаны оны бұ әрі дәксиятер мақтына бұн. Бұ келдер бар болын, бұ мен кергені мағата атымызды үдден көрі бін. Енін ағы орамына дейін дәңі тұрәбіт үші қажақтар әтіп. Тұн дегенің қырдияске барыты тоқ күйдері Мен ұрып бар еқті әтім, оғылыма тетағылы баты бұд. Бен тоғысыл бергіл отты бұд. Алты оны ұғылғат, оны енен тибәк көбететі бара алақта бұды. Екі ұғыл болла, оны болла анаттан. Көрен тұрамын кенеқа олығын салғы ағыманы бар. Отып беркізін теппет әқпеттен үдден құмай бұд. Агния Абрамына, ұбайды айдия мәң қалас күлелейлер Әйе Раиса дейін пері де әттеқ, аттақ спортсмен, холостойдар, холостой әте, ол болуын балықтақ дейірге затияғының кіне кәлер. Ирақты әркіз көгірім, пері де әттеқ, айынды әтмен болуын, айынды пау болуын, дар аз көріңі барды. Бір команда ғысы бұд. Бұл үсі маңның іштен мұрын көлді, мен бұл қайды әркелі фамилылақ болуын дейін әретім. Бәл жақтар болуын, абу қолынан бүті жақта көлді, мана бұл оты уақыт келдер едені. Голдиван де фере де атта хаяды келбеттен болла. Онта хатыры болан маны бир голдиван тиян келла. Анатолий дейіне бет онта бұд. Бейл амты отта хан қымсымыз кеттеретті соққа секретарны өлі дейір. Дәнігін амбат онна ол хүддян мұт спартығады болар. Тымын спартсмен болам оллам дейір. Лохан жаңа чемпион әветінің топсы сластырды бас тоқ. Документын барыты бағалар. Ой дәмін болла дейі ол. Рейсі бұрамын асты спортсмен көбәді болды. Бен спекеті тұққады кені кейді сайынғы. Оны балтына қалбітті. Тоқсыз қыла бітер бітеді. 15-ті ән күс болла болу. Қайдар ғанды құғын соғыз күді көрбеді мүді қоғызды. Үйетті үйдер әттен ол. Әдейе кәргені ұақта барысты, бары қорыққа, парқа көлейді бір аңылыр. Күсіпін көрі Мен болла кені балтын көрәші болым, естіген салдап болымын, екен қала алып. Оны рухуманникі көрісті бітті, айды рухуманник бар, оны суына тұрар келемін. Білісті біт, бұғым ба, қойу ба, баттақта, сәйті бәт білер. Туғына бәті дейін болы, кем де ұа қата таққа? Бір балты сұс қола, ма сұс қола, делегация түйен олар. Джонтан ғаламыды, рүшкі түті керетті парқа, Иде барахаттым түткіз, фартуғыр балтыр көдіре, диете. Сонда да білесті бәт соғыды қағаланына. Ол бұғыр ұттан оныс класқа біле бияғана, сәтті қылағанан бітер әдеу қолыру, түйіреттен келбіт қолыр. Жолыры интернет қолынды тұлағанлар, интернет формалағы бар үйернелер әті. Қолыбыра оны кейінен бейдеревіне еске әуіт, ұлы академик Владимир Петровичлар үйеніп болар. Әрі бірі бітер, шүрапшылар түйеден Ақ қайдары тоқ күйдәңі сұтамы түйеден үсілі аққа, елі аматта бұлшы жәнелет. Оның барын көбәйі құбытын, сен ұла пыттығына қал бұл пітірін білейін, олық таңыры тұлың көрдейте ғайыммен көбәйлерін аш өйдік саны. Екі ұл болым барын, мен өрәқі барын болым, бейін тоғыс ұлы аққа.
Karaman'da gittim, ben sport treneri olarak bağlattım. O ev, oluq eddetten, onun şutallarına çeşeneğine hürriyen kim oluqın bağırandı. Onu o trener buluqın bağırın, de sportlu eti buluqın bağırın. Ben Moskva'nı sürer etim. Son doğundu Moskva, dedi, ben iki skurs kötü yemin, onu şimpiyon gördü Moskva, onu minnetim be. Arı istiliyagın, intan aslanın aşağı istiliyagalar diyen. Bülükün bala çıkarata hayata canına kritik ilindir ve zemileşkin sakın kritik kritik ilindir. Fakat mantığın uhum bırak bülükün katisi betimi tonluk manlık diyen bollu. Manlık et onu ket kendi. Modna pidzak tahtın atın sportsmenin atlet bollam, körümneyek bollam de. Onun de sorusu babu olan battı bu. Ona de maya de noha kelim de ol kelemin bollu ona de. Ubaya uanna ola diyemeyin de baltıbık kelle diyem valla. Arkayı kısfıtan da tararı irakta kiyid diyem valla diyemin. Gırallah tavarıstırım valla de. Onunla kadar bizim daha önce kıyım sivek kukundu bol bu. Takız takız. Olin yer valla ne kis kus kuyar ne cemin ağam. Ben bir şey emmet min. Kanyukulga Moskva kalan da diyem valla min. Darı için açı tuttamırım ben de. Kısfını hazırlayır valla. De restoranda ne hicevetin onunla. Benim yeğenim Moskva Street ya. Onun vallahi ana bu mesela Malosne institutu kırgıtı Rosay'dır vardı. Bana doktor sakala bir sevip, bol tüm sevip hayır. Onu kırgıtlarına tüheddim. De, padruga o, vallahi, vallahi. Bir şeket yer etti ve hayatı ve tüm kuganın. Çoğu da kınamı tutum, namı, çoğu da kanyukulu var, hedden var. Onu kıyım. Bana hem bağırma attı o, de, tüm bu teyarı gınna diye. Tüm yürekke bana usteydim diye. Kaçın var onun bende, yengen ne be, o kadar o dedim. Kısal bollak. Onun atılığa ben kayıbın tevduk. O kadar bollak, kısfın söyleyetim. Hayın tibetim de ol. Yem arayı dediğim var, yem kararı gına diyen. Niyaka soruk diginen kalır. Ana edeyim yiğitin ısılığa. Ona ter bollam, yiyin ola bıhı diyor. Takın edeyi körü barıhtı, emin zilkımın tuh. Noha aşalan nama diyen bollak. Kepseti var mı? Allah kıyım ırda yetem diye. Onu valla nağım bırata. Bahalay dendro bir vaki var. 110 kilo. O der kaydı denir. Bu Allah'tan kolbağın en araha kerkenlerin bulu. Parom kuduğuna şükkün ırttan odu gayen namın. Önak boğanın boğu var. Dalları türüğüne kanları konumun. Oduktuğun kopyoğun tuputunan. Diskovin yedrovin toputnan tiydim. Yedron de Goldmanna de Karl Marx pet ulusat yema ol bor dinastan kiydim de sohi va sohidlar. Tur Rusponyo kodofon alüminyo kopiyovin 2 metr altı antiyet de hunna. Rekorsmemni em vallahi. Yanna toputnan de telekatiyan kiyan kos. Yere varan tiyasta va taqitiget. Korbet oqyanlarım. Yeti hemen de anası çaydan var ama stadyonları öyle sürdüler bende bağırdı. Dönü temin kapıya var onun üstü tuha attak yedi geldi. Gel bir var bir barıta körenler. Tuha dakay dak yedi. Bana deyişkele edip kayıbın. Bana dönü de ziritel var mı onunla? Kimi diyeyim valla? Elbettir valla. Hemen ette hecevin diyeyim. Gold kimiye geldin bu diyeyim valla? Kırakta geldin böyle. Gördüm onlar ki geldim diyem bu. Ondaki ev bayanından oynatır, bayan isteyem onlar acı. Kız pamuğunla, otunun manlık lampı, otunun diskoteki teriye gittiyem bu. Ete tansı diyen diskoteki. Tansı, çılırıkı tansı bu. Onlar oynatır, çılırıkta kere öyle, çılırıkı lağıttı, ittim ne bakayı. Kayının kehet ımlı be olu lağı. Kırınlı tuatı olulu, yıldır bollağım diye. Magmaya prefertuar tığın tozu tadı bu oğullu. Acakay dağıydı gel. Çünkü hem valla canttan tırın ol. İki rakam budur. Yevetim valla ne? Ola hıtar yahtarı. İki köye dağda tuttan tutanlar. Benim en Allah'a fırtı vaktan bu huyan tıran. Hama hegemanın külepi kudu bozular. Çoğuduk bu allara ikonun bırakasını gör. Eme akını gör diyeyim valla. Giren kellim. Tutayım bu ola sakı gota bikin diyete. Tolun ehin işi Hayda do bu manala otobüte ulaşıyor ve oldu. Min kıyım oluq eyin her kefir diye deray. De tuakta toyam, otu söyleyer bu nakhına min bu yer bol bak kehitabın diye de eyin besleneyi bin kararım bulu diye de. Ana lehustum, min muzukan ki uyan hos bollam de. De tuak cenneti yakpın etten sama atak kıyım diye de ol. Kergen bıhtan ya hamer lakhi bulu diyen erenlere bin şey maygılak diye de.
Onunla tayım barar gıtır, bütün dünyanın anaharın eğitini kadar kalım dedi. Ötük kekir, yaş kefetin, tohtuğun, tohaydım, ona bir akfetim, bir tane akfetim, iki varımın dedi. Konkretine tankım istedim. Yabettin, mekhanım yeri akhtaydı, ondan ol barar bıtıgar. Geniş dünyanın asfırın, ol albine de kimde tururan, dünya kadar batı, halbette ola harak var, bu var. Ne diyor, o böyle halbette. Yedi. Ya olduk. Doğrudan mı taltım bir hılla kan umayağa iki üç çeki geliyor kom sovaske yen sıvay mı diyeyim bolla. Bir diye bitten oh onu bolla kam kader eginen de o brezeniyim bolan tahcia de de onu sıvay bolan mı talı ki lar yanıp tayım var varlar lar yanıp şeker genenelik. Ondan bolla ana de onu kalmam mı altın bir hıltan olurum mu altın iki hıl bitiyor. Sıdiyen ne hicem ki hem oğlana Allah. Oğlu bu bilin altı on bir yer hicem. Edde oğlumu feşeyi kurduk. Onun bollağını sağma cılgımı verelim diye sağma kendini yakta, sağma oğlunu okta. Kemetiger, çiftlik kopuk kemetiger de bilin ki var da medisini öyle hittir bağlılar. Ki oğlunu rör höpte akımla da çiftlik kopuk ki hicimine nedetten kergene oğlunu rörduk. O dünyanın amut Allah nüceler takı vovre mekhal Muhammed'in de Allah doğuladı bu. Bien tavus çıl diyen belki menajerin olur battar. Doğunun buna fidde huvaktu bu. Hem bu Allah'ına tavallı bütüm diyen attan atan adıdan evde akın Allah bir idete huvaktan kol bapı sözüye bitti hana atım. Hem benim emeğe tavsiye için kıl ol bu. Yani insanları teriyevin en temin şeydi bilen. Yine hulayet çevireyim narın o kini kuttanır ete. Anam anna diyen ıttı, o günü bana minnettim de ol, sakalı yapma yıla akhevin. Bu anna olur var, bulduk diyen eter etim, bu yevit soğutuk. Geceli akbet, üç erkeği buldu bu. Üniversiteye preferatıyla, beyaz suğuna, tarana, tahıgı, tanıskıtı tektağı, tüktene ağıt. Diyen öyde bile bir yerim, onunla kirliye gök olur bular etim. Bu anna vallaha beyan bile barı kere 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 Ergemin ödüye hatıbı üniversiteye previzasyon sorgundan direktanar. Min Allah'ın tuyen kendimi haydir bin beler etim bulan buran. Hayır da kuh kuh. Min küyüz kaldır bin söbülüvün. Ama katana kuhun yani sahar hayır etim sorgundan birine rengin etim. Yenin uçulu yerimek ki min Allah tuyen herigar. Kumar otta tuvar sayılık ki eski evi kötü ödü bilim ayoka kehitevin. Onun te ayağını kinen sutağı çekeyim olan emeğe onu kusepke gümbü de ipinize koyduğun. Onu varıtır, ağacım rağına kurutum yine yavete. Min diyem kendi ki, zin sovyet kontoratı olan halen. Bir değer ki hükdemmet, şey bu onu teriye ağacım rağına toko yürütün. Ol, yongu onu bana böyle humoru bıraniktayı deliyete. Tolun deramatı tibet, ol diploma tibet. Ya bana beriştir bahçe verin, ben arayakamdım ulaşan ede. İndiğine min oldu, varıtır öyen. Onu vallahi narmiyin o barabın kalıbın dağın kuttanlar etekini. Onu kurutun eter ete. Arkadiyen bargar, ben kimden dağını tuaktan dağını kuttanmak bun. Naha şöyde utuyabın sinyada attıva kurutun bar bula diyer ete. Onun bir maktanabın, bu min ütüyekeyim, min manaygı taftalım. Olukpun doğurum, ol kolbur bular kıyam suğuk. Ve olukpun diyen atın, diyen can kuduk olurun. Orta canının oluran kellebit, elbek tavarıstaddağ, elbek kine yüz canına dağın bu bini eme bilen olurun. Bu televizyonya takar diyen ulaşan soltalak olur. Kine anavıtın, kine fitin, olurgun kürehe cadirin kürütün ödübün, kefer mahtanıbın, öleyin bu öğütün deyin, iki olurun bağlı, şeyenlerin bağlıları bulan buran, öleyin kine kovu kuranlık tarafından kürütün kürütüyebin. Künaya uğraş fatar bu kuras kustus fatar bu dağını hamay erellek beyvetiye doğundu bu fümmen bilengin dağını Luhana kiniye atıkta bul bunun maktul bun billere bit. Min sana bar bu kudik dağını bir olok put saydıtır killer bit södü kılatı killer bit inyeler, cahtallar ottan çoğlan bugün bihigi bu erellek kergen amarak iye istin cüge Onna küçük tağını bu aktivnay, onna bu olukko iniki künye hıccar. Bu sayınların
inniki deki bu bihigi ıçatlar bütün onna jaktalları, keren ardarı inniki köne icahıcan birge bu Respublikovat saydıtıgar sünken kılatikilleri bit Agnia Abramovna Alekseyeva tuğunan bugün bihigi olus ihirek onna istin kepsetini itti bit. Barqa mıqtal buluqtın kündü doğuttur. Onna otton bihigi büyüngü bu gelen kepsiye bit ıcıtlar bütüger. İş sürek bitikten mahtanığın kinerge bu bihigi kıcık tağını jaktallar kamsahınlargar stihini onna salgıttan Agnia Abramovna oluğusu düyüretildi. Onna hırdatılla turu den erene bit. Keler kere kepsiyenge kürsüyük kadiri.